Säit laangem kënnt dann och erëm eng nei OK-News mat interessanten Themen. Gudden Owend dir Dammen an dir Hären, mäin Numm ass Catherine Frisch an hei sinn d'Uelzechtkanal-News. Zu Sri Lanka um Flughafe gouf eng männlech Persoun mat engem Kilogramm Gold, déi en op enger bësse méi ongewéinlecher Plaz verstoppt hat, erwëscht. Wéi dëse Mann op esou eng komesch Idee koum, konnte mir eis just esou erklären. Wann s de als Abriecher vun der Police an engem frieme Bett muss erwächt ginn, dann hues de eppes um Prinzip vum Abrieche wuel net esou ganz verstanen. Sou ass et engem australesche Mann ergaangen, dee sech um Schampes vergraff hat an du wuel bësse midd ginn ass. Beim Abriecher ass et wuel net bei enger Kippche Schampes bliwwen, well hien huet dono misse säi Rausch am Spidol ausschlofen. An Däitschland, an der Géigend vun Niedersachsen, huet e Mann ee Joer laang säi Waasser lafe gelooss, bis d'Nopere sech beschwéiert hunn um Schued vun der Fiichtegkeet. Bei dëser Aktioun si 7 Millioune Liter Waasser verschwent ginn. Vue dass de Mann d'Dier net wollt fräiwëlleg opmaachen, huet d'Police misse mat Force eragoen. Si sinn dunn och net ganz onverwonnt dervu komm. D'Trash Island, eng Insel déi aus Offall a Plastik besteet, wëll vun den Vereenten Natiounen als Land unerkannt ginn. Waart ech kréie grad Breaking News eran. D'Police mellt, jo ok, d'Police mellt, datt an Däitschland e Camion voll mat Schockela geklaut gouf. A fir deen, deen de Camion fënnt, dee kritt ee Joer laang gratis Schockela. Dat fannen ech kléngt zimmlech gutt. Da soen ech Äddi a Merci an d'Wiederfee mécht weider. D'Auerzäit gouf ëmgestallt, d'Wanterzäit ass offiziell un. D'Wiederprognos fir déi nächst puer Méint kritt der elo. Am Norden minus 20 Grad, 20 Meter Schnéi, wäiss Chrëschtdeeg, Schiënnerwäsch, Schikostüm, top! Am Süden 20 Grad, Sonn, keng Wollek, kee Reen, top Wieder, mega, Bikini, Shorten, alles super! Chrëschtbeemchen wär dëst Joer da mol eng Palm an ne kee normale Chrëschtbeemchen. An da giff ech soen Äddi a Merci, bis nächst Kéier.